Om Swastiastu, semeton titiang sareng sinamian. Rahina mangkin, rahina Saniscara Kliwon Uye, sane kawastanin rahina Tumpek Uye. Rahina puniki, rahina mangkin, titiang ngiring pianak-pianak titiang pacang nangkil ngaturang pamuspan ring Pura Desa Bale Agung. Sangkaning ring rahina puniki taler pinaka wali Ida Betara Ratu Anom sane malinggih ring Pura Desa. Titiang iriki sareng pianak titiang Dayu Dena taler ring rahina puniki ipun mayusa 13 tiban, 13 tahun, hari ini berulang tahun, dan kebetulan bertepatan dengan jatuhnya hari Tumpek Uye atau Tumpek Kandang, kami pulang kampung dan kemudian pergi bersama-sama ke Pura Desa Bale Agung, ring Desa Adat Nyarian, pacang ngaturang pamuspan, nunas dumugi mangdane setata dirgayusa, panjang yusa, setata slamet sida rahayu. Orang galah nyantos sore malih jebos, galah jam 4 sore titiang sedukang. Iriki pacang ngaturang inggihan bakti panyineban Ida Betara Wewalen. Ring sampun sapunika, inggihan pamargi puja wali ring Pura Pusakari. Kalih pamargian malih jebos, sawatara galah 6 sore. Risampune rauh ring Pura Desa, Pura Bale Agung, sadurung pacang ngranjing, krama mangdane ngamargiang protokol kesehatan, inggih punika sadurung ngranjing mangdane ngwajikin tangan, mencuci tangan dengan air mengalir, membersihkan dengan sabun, kemudian dibilas hingga bersih. Puniki pinaka protokol kesehatan sane sampun kamargiang becik, kalotah ring sajebag Desa Adat Nyarian, inggihan sapunika taler kramin titiang sareng samian sampun sauninga ngamargiang utawi taat ring protokol kesehatan, sakadi nganggo masker, menjaga jarak, taler mencuci tangan sadurung pacang ngranjing ring jeroan pura. Rahina Saniscara Kliwon Uye, sane kawastanin rainan Tumpek Uye utawi Tumpek Kandang, rahinan sane rauh ngenem sasih apisan, tepatnyane 41 rahina utawi 202 hari, di mana umat Hindu di Bali menyebut hari Tumpek Uye ini atau juga dengan sebutan Tumpek Kandang. Pada hari ini, biasanya umat Hindu di Bali membuat serta melakukan upacara pemujaan terhadap keagungan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, setanan Ida pinaka Sang Hyang Siwa Pasupati. Sang Hyang Siwa Pasupati yang diyakini sebagai pemelihara semua makhluk hidup yang ada di alam semesta ini. Pemujaan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa diwujudkan dengan melakukan atau memberikan upacara terhadap semua binatang, khususnya binatang ternak atau piaraan. Hari Raya Tumpek Uye atau Tumpek Kandang merupakan salah satu dari enam bagian rahinan Tumpek yang ada di Bali. Di antaranya adalah Tumpek Landep, Tumpek Wariga, Tumpek Kuningan, Tumpek Krulut, Tumpek Uye, dan yang terakhir adalah Tumpek Wayah. Jadi, rahinan Tumpek merupakan hari yang cukup penting bagi masyarakat Hindu di Bali, karena meyakini bahwa segala hal yang didapatkan, segala hal yang diperoleh berupa material atau harta benda yang membantu kehidupan manusia, itu hendaknya bisa didayagunakan untuk tiga hal yang disebutkan dengan artha kasadianing dharma, kasadianing artha, lan kasadianing kama. Inilah merupakan tujuan dan kepentingan dharma untuk ditegakkan, termasuk bagaimana kepentingan artha dan kama bisa juga didapatkan untuk membantu kesejahteraan umat manusia. Dalam hal ini, bagi masyarakat umat Hindu yang ada di Bali. Wujud yang dilakukan oleh masyarakat Hindu di Bali berupa upacara yang semuanya bersumber dari hasil-hasil pertanian. Ini juga menandakan bahwa kehidupan pertanian adalah kehidupan yang menjadi hulu dari segala budaya yang muncul yang ada di Pulau Bali. Dan oleh masyarakat kita hingga saat sekarang ini, masyarakat petani atau pertanian masih dijaga dengan cukup baik. Lungsur titiang majeng ring prajuru krama adat istri lan serati upakara makasami sané wénten iriki ring Pura Désa Balé Agung, lungsur titiang mangda jumeneng riin iriki ring pura. Duaning wénten titiang mapan titiang katur majeng ring makasami. Suksma. Rahina Saniscara Kliwon Uye utawi Tumpek Uye, Tumpek Kandang, taler rahina puniki pinaka pujawali, pujawali Ida Betara Wewalen, Ida Ratu Anom Temaja. Ida pinaka Betara Sesuunan silih sinunggil sané malinggih utawi mastana iriki ring Pura Désa Balé Agung, Désa Adat Nyalian. Itu, Bagus Aji, lukat bakti pamekat. Ring ayun dangin nggih, dados. Sembah puyung kaping ajeng. Raris munggah. Inggih, Dudun. Munggah. Inggih, Dudun. Bakti salanturipun nganggé kuangi utawi sekar jangkep, uleng bakti duéné ring Ida Sang Hyang Narma Déwa lan Ida Betara Wewalén sané katurang piodal rahina mangkin. Raris munggah. Saudara miwah karya. Bakti salanturipun nganggé sekar malih pisan ngaturang nunas wara nugraha ring Ida Betara Betari sareng sami. Raris munggah. Majeng Ratu pamedek sareng sami, malih bos-bos puniki. Inggih, pamedek titiang, raris pangecek pemangku, picayang pemangku. Setelah selesai mengikuti persembahyangan, saya beserta dengan anak-anak kembali pulang ke rumah. Karena nanti sore juga kami akan masih mengikuti satu upacara lagi, yaitu di Pura Pucak Sari, Désa Adat Nyalian. Kami tiba di rumah dan merasa bersyukur dalam keadaan baik, cuaca juga sangat baik. Namun seperti biasanya, setelah kami dari luar, kemudian sampai di rumah, kembali melakukan dan menerapkan protokol kesehatan, mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Ini menjadi kebiasaan yang kami jalankan setiap hari kepada seluruh anggota keluarga agar senantiasa diberikan kesehatan dan selalu dalam keadaan sehat dan walafiat. Matur suksema, Om Santi, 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 Om.